зон суглархые һанаагүй би. Ой, ехэдээ һаа эжымни, абамни, гурбан хүүгэдни байха гэжэ һанаа. Үгы, тиимэһээ бидэ бултаараа суглараа хадаа зүбөөр мэндэршэе. Зэ гү? Эндэ һууһан буряадууд. Эндэ иигээд гурбан часть болоо. Сайн байна уу, энэ буряадууд, давайте вместе. Сайн байна уу. Уже давайте вместе. Сайн байна уу. Эндэхи буряадууд. Сайн байна уу. Ното шагная даа, сайн байна уу, шангаар. Сайн байна уу. Таанар абяагүй байжа гүт, сайн байна уу. Теперь ещё один. Сайн байна уу, сайн байна уу, сайн байна уу. Голос успеха. Адрес бэшэгты даа. Лермонтова, 11. Үглөөдэр сонхымнай доро ерээд, иигээд дуулаарайт, зэ гү. Биннэ тиихэдэтнай гараад хэлэхэ. Бууза шэнги, а? Минии арад түмэн, жаргагты, нэгэл дахин амидарна, а! Тиигээд үшөө минии абаашаад, һүүлдэнь колонкадаа хадхаад, хоёр томо колонкадаа хүүгэдэйнгээ таһаг руу оруулаад, үглөөгүүр будильнигээ орондо табихам. Эндэ ямар олон зонууд суглараад байнабши. Түрүүшынхиеэ стендапта ерэһэн зонууд шангаар альгаа ташагты даа. Ну, поздравляю. Би түрүүшынхиеэ выступаю, таанад түрүүшынхиеэ ерээд. Это как түрүүшын свидание, да, юуншье болохонь непонятно, а? Юугээршье дүүрэжэ болохо, можем вообще иигээд һалашаха, можем вообще пожениться, а? Тиигээд стендап гээшэмнай юун болоно гээшэб, сайхан. Стендап гээшэмнай иигээд компанияараа суглараад, олоороо һуугаад, гоёор шашалдаха, хүхилдэхэ, наргиха, дуулдаха, тиимэл болоно даа. Тиигээд тэрэ компаниин дунда нэгэ оройдоо бэедээ багтажа ябаһан хүн байдаг даа. Тиимэ хүниие мэдэхэ гүт? Орой ярихал, ярихал, шагшахал, шагшахал, а тэрэнэй оройдоо амаа онгойлгоод нэгэд харахаш, а? Тиимэ зон байдаг гү? Вот тэрэтнай стендапер гээшэ. Вот тэрэтнай, тэрэ бидэ хоёрой илгааниинь ямар бэ даа? Тэрэшни миинээр выступалдаг, а би мүнгөөр. Тиигээд би энээниие эжы абадаа хэлэнэ. Стендап гээшэ юун гээшэб? Эжы абадаа. У нас бурятский стендап. А тиимэ юумэн гэнэ. Тиихэдэнь юу? Дуулахагүйш гэнэ. Ондоо артистнууд байхагүй. Хатархаш. Тиихэдэ хэн ерэхэ юм бэ гэнэ. Тиимэ, шангаар альгаа ташагты даа. Үшөө шангаар, үшөө шангаар. Тиигээд лэ эжымни бүхэндэ намда гоё гээшэ буряад халат оёод, зүүдэлжэ байна гэжэ һанажа байна даа. Иимэ олон зон суглараа, тэрэ шашаг басагыемнай шагнахаа ерээ гэжэ һанахада. Тиимэ, үшөө шангаар альгаа ташагты даа. Я хлопать ставлю. Тиигээд тэрэшни тэрэ. Тиигээд бидэ иигээд эжымни иигээд шагнаа, шагнаа намайе, тэрэ тиимэ юм байна гэжэ ойлгоо. Тиигээд тэрэ хоёрдугаар һууһан зонуудта. Хаана байнаб тэрэ «Амар мэндэ» һургуули? Ну-ка, хаана байнаб тэрэ «Амар мэндэ»? Оо, тэдээндэ альгаа ташагты даа, харыт. Тэрэ хоёрдугаар столой ямар эбтэй эбтэй хурзалгаалуулаад суглараад байна, а? Хуу баян нүхэдүүдтэй, а? Тэрэ дундуурхи зонууд хуу скромно, а? Эндэ һууха эшээ, да? Ну, чуть-чуть посередине байха гээд, да? Тэрэ дундуурхи зонуудта тоже альгаа ташагты даа. Харин эндэ урдуур зонуудта альгаа ташагты. Ой, тандаа харахада зосоомни наран гаршана. Энэхэн зонууд ямар бэрхэ зонууд гээшэб. Хододоо ажалдаа амжалтатай. Дуратай юумэ эдеэд, үнэтэй коньяк уугаад, минии концерт нааданда хододоо первое место абажа байхадаа болтогой. Тэрэ бэлигтэй таанадые хараад иигээд нэгэ нэрэ. Батович Ломаев һайн байна. Вот танда би шэнэ нэрэ үгэхэ байнаб, январь. Хажуудаа февраль, март, апрель, май, июнь. Июнь, июль, август бэшэ, а? Сентябрь, октябрь, ноябрь гэжэ. Вот таанарай һайгаар манай бага хүбүүмнай, эрхэ бэрхэ Ирбис хүбүүмнай, а? Дзюдодо бүтэн жэл ябаха. Вообще без проблем, а, финансовых. Тиигээд таанадта тоже һайниие хүргэхэ һанааб. Таанадта һайгаар манай ехэ хүбүүмнай тоже баскетболдо һайнаар ябаха. Слава богу. Бизнестэ һайнаар хүгжэхэнь болтогой. Харин бидэ гурбан хүбүүтэйбди, а? Тэрэ гурбадахи хүбүүндэ һанаа зобоно хэрэггүй. Юундэб гэхэдэ бидэ нүхэртэеэ хүбүүдүүдтэй адли дуратайбди. Тиимэһээ дундахи хүбүүмнай миимтэ кружокто ябадаг. Стандарт, средний сын бесплатно везде. Тиигээд би үнэн дээрээ хүбүүнэйнгээ түлөө һанаа зобожо, тэрэ художественный һургуули абаашааб. Тэрэ художественный һургуули абаашаад, значит, 2500 гэжэ хэлээ. Хорошо, би мүнгэтэй ошоё. Тиихэдэмни хүбүүмнай хаража, хаража, давайте экзамен хэе. Хорошо? Зурадаг гү? Зурадаг. Ничего, зурадаг. Ну, нормально зурадаг лэ даа. Зураа баряа, яагаа хээгээд, хаража, хаража. Хүбүүмнай миимтээр ябаг лэ даа. Тиигээд би дундахи хүбүүн гэжэ хэмээ үгы юм. Юундэ миимтэ болошоо юм гэжэ. Дуран гуташоо. Үгы, мүнгэ үгэхэ һаань, миимтээр ябаг лэ даа хүбүүн. Тиигээд гайхана, юундэ миимтэ болоо юм бэ? А, может, тэрэ ахай хуушан сээжэбшыень хараад, а? Тиигэжэ һанаа. А может, тэрэ начальный класста тэрэ үлтэршэнхэй тэрэ ахай сумкыень хараад тиигэжэ һанаа. А может, тэрэ папынгаа хуушан малгайнь үмдөөд ябаха, тиигэжэ һанаад, может быть, тиигэжэ хэлээ. Али һайн зураашан болохо һанаа, тиигэжэ хэлээ. Ну, не знаю, не знаю. Вообще, үнэн дээрээ бидэ баһа гурбан хүүгэдбди, ха, айлай. Дундахи хүүгэд байна гү эндэ? Альгаа ташагты даа, айлай дундахи. Вот даже альгаа ташахадаа юм скромно. Ямар һайтай юм бэ. Адхоншигууд байна гү? Манай харин адхоншигууд сразу бии гэнэ. А хамагай ехэ несчастный зон байна гү? Ба, пробная версия. Вы как бы на вас всё испытали, харин вот Бата Баирович, видишь же, адхоншиг получился же, ага. Жалсахон, юунтэй. Би тоже адхоншиг. Но тиигээд бидэндэ манай эжы абанар баһал дуратай, адли дуратай байгаа. Үнэн зүрхэнөө дуратай байгаа. Тиигээд харин минии ехэ ахамни би хоёр, ха? Гэртээ томо болоод, как будто бы меня каждый день уже. Харин минии дундахи ахай табадахи класста интернатта байдаг байгаа. Непонятно. Ну, тиигээд нээрээ адли дуратай юм. Тиихэдэ үшөө манай ехэ ахаймни түрөөгөө бишье. Ой, сильно траву не надо, но? Тиигээд хуу дуратай. Здесь жевать. Непонятно. Тиигээд бидэ булта дундахи хүнүүдые хайрланабди. Харин хамагай ехэ хайрладаг зонууд это адхоншигууд. Вот түрэхэдэшни, түрэһэнһөө хойшо, да? Түрүүдэшни хуу командирнууд дээрэшни, а? Вот сразу все командиры дээрэшни, а? Мамашни, папашни, значит, маршал. Мамашни, значит, генерал. Ехэ ахайшни, значит, полковник, нүгөө ахайшни майор, а ши новобранец. Всё. Тиигээд дээрэһээ захиралта бу, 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 буһаар, буһаар. Хэсэгэн баһа сэбэрлэхэ хүн тэрэ новобранец. Тиимэ гү? Тэрэ элдэбын гэхэ мэтэ ажалнуудые хэдэг зонууд адхоншигууд, ну-ка, поаплодируйте, а? Тиигээд тэдэншни хуу гэрһээ гараад ябашахадашни гансаараа үлэшэжэ, а? Тиигээд лэ адхоншиг байха гээшэмнай тиимэ. Гэбэшье хэрбээ тэрэ ахайнуудтай иигээд тоосолдоходоо диилэхэш, ну вот хоть как, да, спорь, не спорь, диилдэжэл гарахаш, а? Вот всё равно диилдэхэш. Барилдана гэхэдэ, ну как хоёр ахайгаа диилдэхэш. Всё, һалаа хосороо. Тиихэдэнь би главный стукач байдаг. Намдамнай энэ чёрный блокнот, ага. Косяков братьев, ага. Тэрэн соогоо хойноһоо шпионилоод, ага, так, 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 ахаймни иимэ косяктай, ага, иигээд. Тиигэжэ ошоод тэндэ бэшээд, һүүлдэ энэ тэрэ болоходо, би эжыдээ хэлэхэм гэхэдэшни муухайгаар хараа. За, ма, эжы. Би эжыдээ хэлэхэм, ма, аба. О. Комментарий не смогла оставить. Написала вот стендап Салмы Протасовой на бурятском языке. Спасибо за лайки. Хоп, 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 мельница. Ямаршьегүй ябажа ябадаг, хоп, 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 в ноги проходит. Молитва, молитва. Хоп, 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 через себя гэжэ. Хоп, хоп, би эжыдэ хэлэхэб. Тиихэдэшни сразу болихо. Тиигээд ахайнаршни тэрэ талаараа хэдышье тиимэ байгаа һаа, ну, так-то гоё даа, һанаатай байхада. Бага байхадашни горшоогоо шасаржа үгэхэ һаа. Тиимэ бэшэ гү? А давайте ахайнартай арга ташая даа, чуть-чуть. Халта томо болоходошни домашки шэлсэжэ үгэхэ. Үшөө томо болоходошни, оюутан болоод байхадашни мүнгэ болохо. Үшөө томо болоходо, харин хамагай томо болоод байхада, ахайнаршни эжы абадаа машина зөөлэй абажа үгэхэ. Да, да, да. Минии дундахи аха эжы абатандаа грузовик абажа үгэхэ. Ой, не завидуйте, аплодируйте уже. Тиихэдэ үшөө ехэ ахаймни һая машина ба, Honda Freed бэлэй. Харин би мүнөө тоже һанаа зэб, вот, мухобойка абажа үгэхэ. Курицы хочу. Ну, вот, у каждого свои финансы, да? Не зря же они братья, ёлки. Зато би хажуутань байдаг. Ямар жирнэ. Ямар жирнэ. Ахайнаршни тууза ябаха. Ахайнарни ешье шадаагүй. Ухаа байна, а? Но мы живём в век интернета, поэтому дуун хүрэхэ байх. Ещё поёт. Люблю, люблю гэжэ байжа тиигээрэхэл даа. Без них нас не было бы, наверное. Задавил бы нас чем-нибудь. Или үлгэжэ үгэшэхэ байгаабди, һа? Ахайнууд тэжээдэг байгаа. Тиимэ бэшэ гү? Тиимэ, мүнөө саг ондоо болоо. Саг түргэдэжэ байна гэжэ ойлгоно гүт, да? Саг гайтай түргэн болоо гэжэ. Ябажал, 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 һа? Аха. Түрүүндээ маанарай эжы аба 90-ээд онуудаар юун гэжэ һанадаг байгаа? Вот 90-е лихие, һа, һанаа зуудаг байгаа. Иигэжэ һанадаг. Ээ, бурхан, хүүгэдынь хэрэгтэй хэрэггүй юумэндэ орошоожо, һа? Тэрэ элдэбын хэрэгтэй хэрэггүй зонуудтай уулзуужа, хүүгэдынь бараһан, һа? Сүлөө бууһада ажалдаа ябаха. Тэрэ элдэбын юумэнүүдтэй танилсуужа, тэрэ тамхинда орошоожо, архида орошоожо, һа? Бандит болошоожо, клей үнэрдэг болошоожо, һа? Һанаа зуухын юумэнүүд дүүрэн байгаа, да? Харин мүнөөнэй маанар юундэ һанаа зууна гээбди? Хүбүүмни миллионер болохонь гээшэ ааб даа. Ехэ һанаа зууна. Тиигээд лэ мааманар мүнөө орой бензинынгээ дууһашье тэрэ хүүгэдүүдээ кружогоор туда-сюда, туда-сюда, туда, куда, да? Тэрэ чатнуудынь мянган чат с мамой, без папы, с родителями, с учительницей, без учительницы. Ой, үглөөгүүр бодоод тэрэ чатнуудые уншахаш. Кому сколько денег надо делиться? Орой хэды хэрэгтэй, 200, 300 абыт даа, абыт даа, юу абаха һананабта, тэрэниие газаа абагты, туалетный бумага хэрэгтэй, за, абагты. А, тиимэ гү? Ой, хэнтэ альгаа ташажа ядажа байна. Человек. Давайте вы меня поддержите, а? Вон, порыв болоходо поддержите, а? Тиигээд тэрэ мянган кружогууд, тэрэ шэрээ, үрөө абаашаа хүүгэдүүдээ, һа? Тиигээд тэрэ кружогууд сэхэ хэлэбэл, һа? Тэрэ хүүгэд иигээд түрэхөө байтараа гэнтэ дополнительно кружогуудай расписание харангаа, һөөргөө эжынгээ гэдэһэ руу ороод гарахагүй байгаа юм. Вот честно, честно. Хэнэй хүүгэд нэгэ кружокто ябадаг? Вот, альгаа ташагты, нэгэ кружокто. Хэнэй хүүгэд хоёр кружокто ябадаг? А, уже побольше. Хэнэй хүүгэд гурбан кружокто ябадаг? О, харагты, какие смелые. Хэнэй хүүгэд дүрбэн кружокто ябадаг? Вот, вот, это последний шанс, һа, тэрэ Мальдивада ошоод үлэжэхэ, һа? Тэрэнээ миллионер болгоод, һа, тиишээ ошохо амархан. Тиигээд бидэшье баһа, манай ехэ хоёр хүүгэдүүднай, һа, баһа гурбан кружокто ябадаг. Туда-сюда, туда-сюда. Тиигээд лэ, һа, үглөөгүүр бодоогоо, орой ороһоо хужаглаад, эдеэлээд, абаашаад, һургуули руу шэдээд, тэндээ асараад, эдеэлээд, кружок руу абаашаад, тэндээ асараад, домашний хүүлээд, унтаа. Бү бодогты шамайе, вот у тебя такой же день. Тиигээд яахабши? Не мы такие, саг иимэ ха юм ба, һа? Тиигээд хуу һайнаар амидархаа һанаа юм бидэ, һа? Энэ гурбанай нэгэниинь лаб баяжаа байха юм, байха юм. Баһа нэгэниинь быстрее, да? Ага же? Но, что вы? Ай, тиигээд тэдэнүүдые кружогуудаа шэдэхэш, абаашахаш. Тиигээд бидэтнай, һа? Маманууд манай, папанууд, һа? Повар, водитель, һа? Ну, есть за что обратно вернуть, да? Тиихэдэ уже охранник, һа? Ещё банкир, һа? Психолог, һа? Хүүгэдүүдтэй. Тиимэ юм бидэ. Тиигээд нээрээшье юм, саг түргэдөө. Тиигээд саг ондоо болоо. Бидэ вообще, бидэ миллионеры, хэн гэнэ бидэ, да? Вот бидэ 80-аад онуудайхид, һа, вообще шанга байгаабди, да, шангашагаа байгаабди, да? А мүнөө иигээд баахан хүүгэдүүдые, һа, шангахадашни, они очень скромные, они аалиар хөөрэлдэдэг. Потому что телефоноор хөөрэлдэхэ юм, һа? Юушье дуулдадаг, юушье дуулдадаг. Харин бидэ шанга байдаг. Юундэб гэхэдэ, телефон үгы байгаа. Вот ши наадахаа һаань, что тебе надо, а? Нэгэ соседка басаган газаа наадажа байхадаа, олоод ябая гэжэ, ябая, ошоод, ошоод, һа. Нэгэнэйнгээ гэрэй газаа ерээд: «Лариса, выходи играть!» Тиигэдэг байгаа гү? Конечно, голос прорезался, да? Тиигэжэ байдаг, гараад хэлэхэ: «Намайе табинагүй». Нүгөөдэнь ушаад: «Дарима, выходи играть!» Ага. Бүхы юусэ. Тиигээд бидэтнай баһал саг ондоо болоо. Тиигээд вот һанаад үзэгты, ха. Мүнөө иигээд хүүгэдтэ ошоод сай табил гэдэшни, ха. Үгы, ошоод чайнигаа бариад, ошоод кранаа носогоод, чик, чик, уһаа юулээд, тук, абаашаад, тук гээд кнопка дарашахада, сай бэлэн болоо. А маанадые сай табил гэдэг, ха. Тэрэ алюминий чайнигаа бариад лэ, ха. Утаһыень мулталаад лэ, ха. Вообще, чайнигаа утаһан хэтэхэнэй нэгэ нюрга руу хүйтэн болоно. Баран травмированный. Тэрэнээ бариад нэгэ ошохо шагаад, бетончик руугаа, ха? Ошохо. Ум мани бадмэ, ум байха, ум байха, ум мани бадмэ, ум мани бадмэ. Ошохо ши, ум, ум. И тормяр, хормяр гэжэ, ха? Ё-моё. Эжышни гараад, тарган болоод ябахадаа ошогты. Ну ладно. Гурбан дабхар рейтузы. Хүбтэгэ үмдөөд, шуба угаад, писец, налгайгаа үмдөөд, бэлэгээ үмдөөд, ха? Газаашаа гараха шэнги, түү гэдэшни, иигээд нялбаржа, тус, тус. Эндэшни. Сразу, ха? Харин шэнги сабсагаан болошохо юм. Ну ладно, уһанда ошохо даа. Тэрэнээ бетончилоод, тиигээд, ха, уһанда ошохо. Тиигээд бидэ доро байдаг байгаа. Харин гэрнай тэрэ, аюу, тэрэ уһанай гэр дээрэ байдаг байгаа. Тиигээд дээшэ хооһон бетончилтой юм даа, юм ааб даа, ха. Тиигээд дээшэ гараха, ха. Тиигээд тэндэ ошоод байжа, тэрэ хэн там разрывается, цех. Барыгни что. Ой, да. Ну, посмейтесь, посмейтесь, подождём. Тиигээд дээшээ гараад, значит, ха? Хэн там? Талон! Ну, таанар талонгүйгөөр ухаа абадаг байгаат, видимо, не смеётесь, но у нас талон был, понимаете? Талоноо абаашаад, тэрэ һамганда хүтэшни, тэрэшни воду включает. Иигээд тэрэ талоноо үгэжэ ябаха, ха. Тэрэ тэндэнь иигээд иимэ мүнхэ сададаг шэнги иимэ мүльһэн суглараад байха, ха. Ой, ну, барыгни, это как разрывает человека, да? Окунулась в детство. Тиигээд тэрээн дээрэ бетончилоо табяад, давайте, гэдэшни, тэрэшни носоохо. Уһан сугларха. Тиигээд ха, так, так, зүрхэшни түшэжэ эхилээ. Ха, болиһон надо же, надо сказать. Тиигээд ха, болиһонгүй. Тиигээд ха, ну, ничего, нэгэ чайнигаа уһан ошоод, ха. Хотя бы нэгэ ковшевой уһан, ха. Хотя бы нэгэ стаканай, хотя бы нэгэ балга уһа үлүү абахаб гэһэн байтараа, хуу халиараа, всё. Тэрэ мүнхэ садтагынь тэрэ үшөө үндэр болошоо. Тиигээд хараа. А чё не сказала вовремя? Извините. Тиигээд ошоод тэрэ резинэгээ углааш, хэтэшни, ха, үшөө хуу тэрэ уһан сасашаха, ха. А, хайран уһан. Тиигээд би вообще всегда иимэ жаахан байһан юм. Ну, конечно, 30 гараад байхада иимэ жаахан байхада уже спорт. А багадаа всегда иимэ нариихан байһан. Шагайда хайртай юм, ха. Тиигээд тэрэшни хүндэ бетончик юм, ха. Тэрэнээ доошонь буулгаха хэрэгтэй, шадал хэрэгтэй юм. Тэрээндэ үхэсэлдээд, ай, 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 доошонь буу. Тиигээд залһаа нэгэ ород мужик ерээд: «Ну почему же побольше-то человека не отправили? На, держи, девочка». Тиигээд тэрэнээ бариад, доошоо харахаш. Тэндэ гэр ошоод, бетоноо бариад. Ну, ща. Одоо тормозгүй. КамАЗтай прицептэй лэ, ха? Ха, поехали! Гээд доошоо. Тиигээд анхи иигээд гүйжэ, тэрэ хүлшни иигээд газарта хүрэхэ болжо эхилээ, ха? Это как тряпка иигээд. Бетончик впереди бежит. Шухай. Тиигээд самое главное, гэрэйнгээ урда тормознуть надо было. Гэртээ хүрэжэ байгаад, ха, уже всё. Яа, чик гээд зогсошохо. Тэрэ валенкашни утаан гаража. Ерээд, угасараа гэхэдэшни, ну, шадалтай зонууд оруулаад, сай табидаг байгаа, конечно. Тиигээд саг ондоо болошоо даа. Минии эжы аба һэеы гэртэ томо болоһон. Хүдөөгэй, Ёһотой ажалша зонууд иигээд саһа хайлуулжа, иигээд сай табидаг байгаа. Харин би уһанда бэлэн уһанда ошодог байгаа. Харин манай хүүгэдүүд Алисаар сай табидаг боложо байна, ха? «Алиса, включи» гэнэ. Тэндэ ород зарсан бай, ха? Богоол, ха? Алиса гэжэ, ха? А, вообще, һайн даа. А манай хүүгэдүүдэй хүүгэдүүд яаха юм бэ? Орон дээрэ хэбтээд чай хэдэг, ха, иигээд дагтаа чайнь иигээд амар иигээд иигээд. Саг иигэжэ ондоо боложо байна, ха? Тиигээд түрүүндээ иигээд хоб жоб тухай хөөрэлдэхэдэ, вообще хоб жоб нету, а? Вообще хөөрэлдэхэ юумэ нету. Максимум тэрэ урдахи соседнай наашаладаг байгаа. Вот тэрэнээ хөөрэлдэхэбди, вот тэрэнээ наашалдаа, хэрэлдээ, иигээд тиигээ, иигээд. Харин мүнөө интернедээ бии болоходо, ха? Нэгэ хобоо иигэжэ оройдоо мүлжэжэ үдээгүй байхадашни, нүгөө хоб. Интернедһээ боложо, ха? Би иимэ нүгөө һонин дуулаа. Хэн дуулааб? Тэрэ Парижта байһан Лувр гэжэ, ха? Томо музей, ха? Дуулаа, тэрэниие дээрэлхэдэ юм, ха? Ограбили Лувр. В 21 веке Лувр ограбили. Тиигээд яагаад хулуугаа гэхэдэ, хоёр нэгэ хүн, ха? Иимэ пожарный лестницээр гараад, сумка дэлээ, 7 минута соо тэрэ Наполеон Третий, Евгений графинян алтан мүнгыень тээгээд, мопедоор иигээд ябаа. Үшөө тэрэ корона унагаажа унашаа. Үшөө би хоёрһоо гүйжэ ябаагүй гээшэб. Тиигээд, держите корону гэхэ юм би. Үшөө кипток. Тиигээд тэрэшни жэгтэй ушар болоо. Ямар жэгтэй ушар, камер үхөөн шүү, ха? Гайхаха. Тиигээд тэрэ хамагай һонин юумэн гэхэдэ, тэрэниие худалдахын аргагүй. Тэрэ шулуу үхөөн хуу танилтай. Ямаршье иигээд ювелиртэ хэлээшье, задлаашье байгаашье, хуу танилтай. Тиихэдэ хэн тэрэниие бүс үгөө гээшэб, ха? А? Хэн тэрэ заказчигынь байгаа гээшэб, ха? Тиигээд иигэжэ хэлэнэ, ха? Тэрэ заказчигынь нэгэ частный коллекционер гэнэ, ха? Хэн байгаа гээшэб? Так гү? Тиигээд би гайхаа, гайхаа, харин бидэнэй Пугачёвтанай концерт хараа һэн. Вообще. Бату даже засмеялся. Нонна Валичановнагай тархи дээрэ какая корона? Би тэрэ корониие углаа иигээд хүзүүмни абашаха байгаа. Борис, тэрэ хүн, Зоригто Жамсаранович гартань гэжэ тохоног хүрэтэр ха, тэрэ оройдоо браслет, а? Тэрэ браслетын зүгөө хабаа иигээд гарни газарта хүршэхэ. Сразу мунашаха. Я думаю, а, үшөө үбэл тээшэ супер-пупер фэшн-шоу хэхэ гэнэбди. Ой, там юун гэнэбди? А то ши юун гэнэбши? Из Москвы, но... Би вообще муу юумэ хэлээгүй. Буряадууд гэжэ муу юумэ гэдэг. Би тиимэ хэлээгүй, что тебе заказчик. Тиигээд вообще артистын ажал, конечно, һонин талаараа. Вот, Тогочиевтанай концерт болоходо, иимэ ёлгор талгар иимэ бүдүүн магазин соо дуу уугадаг. Тиимэ һаа, Новый годой урда, пожалуйста, бүдүүнүүдээ абаад байгаарайт. Тиигээ һаа тэрэ мянган Зоригто Жамсарановичай костюм даа ябашаха. Тиигээд артистын ажал гээшэнь ёстой онсогой ажал. Һонин. Вот. Хүндэшье ехэдэ алдуу болохо, хүнгэшье ехэдэ алдуу болохо. Хэн энэ тайзан дээрэ дангина боложо ябадаг юм бэ? Дагар гаргажа. Дангина баатар гэсэгтэ хэн хабаадалсадаг байгааб? О, психологическая травма обеспечена. Бидэнэй баһал тэрэ хүндэ харгы гараад, ажалдаа шэнги Сагаалган бүхэн үдэр дангинада ошохошоо, зарплата үгы. Тэрэ Дангина баатар гэсэшни, ха? Би айдаг һэм, юундэб гэхэдэшни мафия шэнги, ха? Юундэ мафия гэхэдэ, вот, абамни, ха, главный босс һэм, ха? Тиихэдэ эжы хоёрдохи босс, би исполнитель. Вот, хамагай ехэ ответственность нам дээрэ унадаг байгаа. Значит, аба гоё гэгшын даа, одоо бүри хэлэнээ томолдошохоор эдеэшье үгэнүүдые зохёохо, ха. Тиихэдэнь эжымни һаргаад унашахаар гоё костюмнуудые оёхо, ха. Тиихэдэнь Лосомаа тэрэ сценэ дээрэ гараад, үгэнүүдые мартаа, костюмнуудые хаяа. Бүхы минии ажал. Майһан хара гурилтай. Ничего не так. Гээшэ саашань хэлэхэ хэрэгтэй. Жэмэс улаан нюдэтэй. Нахис хотос дуулаха. Хонгёон хоолойгоороо хатарха. Ну всё. Абын юрэ зал руу ороод хаража ябахадамни, доошоо харанхай. Эжын давлением бодонхой. Харин хүшэгэй саана нэгэ багша. Вода байна уу? Всё, да. Есть у тебя? Иигээд зүрхэмни иигээд эндэ ерээд ерэхэ, ха, зүрхэмни иигээд амаараа гаран алдаха. Өөрынгөө залдижа ерэхэ. Тиигээд дуулаха хэрэгтэй. Яахабши. Тиигээд бидэ иигээр, тиигээр, яагаар, хээгээр байтараа, нэгэтэ. А можно нам ещё кипяток? Районоо кандидатирует республику. Ну, можно в этих? Звезда Иволгинского района. Тиигээд лэ нэгэ багшамни. Хаанаб нэгэ поролоновая. Вы сперва маленько налейте, потом вот так сделаете, а потом наливаете. Вы наливаете? Вы наливаете? Иигээд хойноо иигээд нэгэ арһан шэнги иигээд, ну, накидка юм гү, что ли. В общем, тиигээд хэлэбэ, очень оригинальный выход зохёогооб тэрэ. В общем, иигээд лэ тэндэ байжа байһан мужик тэрэнээ углаад, тэрэ поролоновый тархи, ха. Тиигээд дээрэнь зайдалаад, иигээд гарахаш гээ, потому что үхэр жэл орожо байгаа. Дээрэнь зайдалаад, иигээд гараарай гээ. Ну, хорошо, хорошо, багша хүн мэдэжэ байгаа юм ааб даа, юун гэжэ хэлэһэн юм. Тиигээд, в общем, дангина тэрэ дом пионер соо эндэ, ха, ну, болобо, тиихэдэнь тэрэ юугээ зайдалаад, а тэндэ дом пионер. Тэрэ зайдалаад лэ, ха, гараба юм. Тиигээд заа, гэнтэ зал соо. Энэ юун боложо байна гээшэб гэжэ нэгэ хүн бодошоо. Харин гэнтэ жюриһээ нэгэ һамган бодошоо. Всё. Дүүрээ. Карьера. Һамган юундэ хашхараа юм, али үхэрөө танижархи юм. Тэрэ амиды үхэр бэшэл даа. Тиимэ юм шэнги. Энэ хэн иимэ муухай выход зохёогоо гээшэб? Манай Эрхүү буряадта, манай тэрэ, ну, нютагаар үхэһэн хүниие үхэр дээрэ тээгээд гаргадаг гэнэ. Үгы, юундэ бидэ хэдэн нэгэ хайртай миллионшье үгэхэгүй буряадууд байгаад, юундэ западный, восточный, зүүн, баруун гэжэ илгараа зам бидэ? Юундэ манай ёһо заншал иимэ ондоо гээшэб, а? Юундэ эндэ байһан буряадууд, Иволгын буряадууд, тэндэхи ёһо заншалые бидэ мэдэнэгүй гээшэб? Би тиигээд всё, һалаа, хосороо. Тэрэ иигээд тархи соомни иигээд лэ хуу жэргэр иигээд лэ үгэнүүдни һаа дангина үгы, яар гээд худалдаа хосоршоо. Ой, ничего не вижу. Ага. Тиигээд лэ иигээд мүнөө хин нюдэндэмни иигээд лэ һаа, нялибан суглараа. Гоошоо. Махала. Тиигээд лэ, ну всё. Ну, мүнөө хэл тэрэ несчастный дипломат болоод дүүрээ. Хэндээшье хэрэггүй тэрэ дипломат. Вообще дипломат гэһэн үгэдэ намда синоним бии. Второй сорт. Ага. Фон. Масо. Шити-бити гэхэ мэтэнүүд. Ага. Шагналда хүртэдэггүйнүүд. Хүшэгэдэ няалдаад байдаг зонууд. Ага. Вот тэдэ зонууд мүнөө минии һанахада хамагай ехээр тэрэ психологто ябадаг, а? Тайзан дээрэ зогсоод, а? Гомолжо байхада юуниинь гоё байха юм бэ? Би баһа машаад, тэрэ сабханай шэдиин хойно зогсохо. Баһа муудархай, а? Тиигээд ябаа, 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 ха, һанаа. Хэрэггүй намда тэрэ дангина. Вообще хэрэггүй. Всё. Абахагүй. Юуншье болоо, болоо. Наһаараа абахагүй. Гэжэ тэрэ гэнтэ Алтарганын наадан болобо. Тэрэ тайзанда дуратай хүншье тэрэ талаараа баарһан дурак шэнги. Эргэлдээд араадах шэнги марташаха. Вот как һамгадууд роддомһоо гараад хэдэг юм. Наһаараа түрэхэб, наһаараа түрэхэб. Тэрэ шэнги мартаад лэ мүнөөхи тайзан дээрэ гараад гүйжэ ябаха. Бүхы нервы юм, а? Тиигээд лэ тиигэжэ. За, яаха. Түрүүшынхиеэ хабаадахам. Юм болоо. Закат карьеры. Арай, терять нечего. Юушье болоо, болог. Тиигээд дангинын мүрысөөндэ орохогүйб, харин дуунай мүрысөөндэ орохом. Гээд лэ, значит, тэрэ хорёо соогуураа ябажа, ганса, ори ганса хашаргаа толожошоод, абаашаад дуун болгожо эхилээ. Тэрээгээр фонограмма захяад, дуу захяад, «Абамни Байгал далай» гэжэ гоё гэгшын иимэ нэгэ үгэ зохёогоо. Тэрээн дээрэ Нараюу дуушан гоё гэгшын хүгжэм зохёогоо. Ну, тиигээд, ну, почему тиимэ үнтэр нотонууд юм даа, хаана тэрэниие абаа юм даа. Би яагаад тэрэ үнтэр нотые дуулажа шадаха юм тиигээд. Сошоһон дундаа, может быть, тэрэ дуу бэшэжэ байхадам би дуулааб, но саашаа-то нету, нету, нету. А Нараюу һанаа юм, нэгэнээ дуулажа шадаагүй, би өөрөө дуулахаб. Тиигээд, в общем, бидэнэй ябаа, ябаа, ойлгооб даа. Хашаргнай дуун болоод, но сама тэрэниие дуулажа шадахагүй. Хашарга, конечно, хайратай байгаа. Тиигээд манай гэр бүлэ вообще нэгэ һайн зантай даа. Юумэн боложо байгаа юм, эрьелдээ бэшэ хараа. Урагшаа! Тиихэдэ маршрут перестроен болоод, бидэнэй мүнөөхи дангинда ороо. Тон зүб байгаа, потому что тэрэ жэл, 2006 ондо, Сэсэг Аюшеева гэжэ нэрэ соло гараа. 2006 оной дуунай мүрысөөндэ Сэсэг Аюшеева гран-при абаа. Счёт, Сэсэг, счёт принести. Сразу кулодал себе. Зэ, бидэнэй тиигээд тэрэ мүнөөхи бүргэд шубуунда, тии. Бүргэд шубуудууд иигээд далибарахайгаа ниидүүлхын түлөө хабсагайн эрьедэ ерээд түлхижэ эхилдэг. Тиигээд тэрэ бараниинь доошоо ниидэһээр байдаг, даяа нээгээд ниидэжэ шададаг байдаг. Тиихэдэ, ну, уже аав намайе түлхеэ үгыт даа гэжэ тэрэ. Би өөрөө дүтэлөө. За, яашье яа гээд лэ мүнөөхи дангинын мүрысөөндэ бэлдэбэбди. Бэлдээ, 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 значит, тэрэ дуугаа арай шамай дуулахадаа ямаанай нэгэ үгэжэ ямаанай. Тиигээ болёо. Ну, чуть-чуть, хүнэй шагнахаар нормально болоо. Безобразно ещё, конечно. Гэбэшье ямаанһаа петухнууд бии болоо. Тиигээд тэрэ мүрысөөндэ хабаадалсаад. Тиигээд оролто, мүнгэнэй оролто ехэ болоо юм ааб даа. Яагаашье хубсаһа бэлдэхэ хэрэгтэй, энээниие тэрэниие бэлдэхэ хэрэгтэй. Тиихэдэ бидэнэй өөрөө зоригтой гээшэ юм, вообще нээрээ зоригтой гэдэг бааран. Ума не надо, зориг хэрэгтэй. Тиигэжэ ерээд бидэнэй, значит, өөрөө спонсорский письмо бэшэбэ. Одоо хүнэй ниидэн болохоор тэрэнээ баряад, хэды нэгэ баян зонуудай урда: «Пожалуйста, пожалуйста, помогите нам, помогите нам», — гэдэг. Он болишь, что ли? Ши бааран хатайши даа, нээрээ, хэн болохо юм ши даа, нет гэнэ. Тиигээд, значит, спонсорнууд намда туһалаагүй. Очень грустно было. Ну, музыкальную паузу. Это Лосолма Протасова. 550 только за это им дать? 550 только. По карте. Это баран на корове в Улан-Удэ. Идёт стендап Ласалмы Протасовой. Плюс ещё она поёт. Мүрысөөн эхилээ. Бидэ бүхы юумэ хуу номой ёһоор хээ. Дуулаа, үгөө хэлээ, хатараа. Всё нормально байгаа лэ даа. Даже тэрэ «Байгал далай» нэрэтэйгээр дуулаа. Тиигээд лэ, в общем, награждение болобо. Тэрэ дальбарааха иигээд эхэеэ хүлеэдэг юм, амаа онгойлгоод иигээд, тэрэ хэлсэгээ. Тиигээд иигээд эхинь иигээд бэлэгүүд, эдеэнүүдые тараажалдаха. Тэрэ шэнэ би иигээд хүлеэгээд зогсоноб, ха. Тиигээд лэ эдеэн дууһажа байна, харин зохёо ошоо. Нету ла. Дипломантшье нету ла. Зэ, танда, может, саашаа юумэ үгэхэ гү? Баһа үгы. Тиигээд лэ хүлөө харан хэхэдэнь, баарһаниинь үндэр гоё боложо, 12 сантиметрэй туфли үмдэхэ, хүлнүүдынь үхэршэнхэй һаа, хургануудынь. Тиигээд зогсоходом үгы даа, үгы, бэлэгүүд нет. Тиигээд танда иигээд лэ зүнтэглэжэ тэрэ, ха. Хубсаһанайнгаа үлдэжэ тэрэ, ха. Тэрэ дангина болоо, болоо. А чё толку-то, нэгэшье бэлэг абаагүй, вообще наһаараа жэдэрнэ гэнтэл. Гран-при международного конкурса «Алдаргана 2006», номинация «Дангина», Зайцева Ласалма Бальжинимаевна! Юун гэжэ даа, что-нибудь хэлыт даа, пожалуйста. Бидэ нэгэ нокаут шалгуулжа байна. А? Тиигээд «Байгал далай» дуулажа байхадаа оперный.